taanv siam swna taanc pat bammei duan khou, asei hei ni gaychamv ta tarina miktunlou dat bammei guay ta thuanriulou e. Asei tuang duan khou aniu ryanzianmei Dimapur Rongmei Baptist Church tuang alau chabuan nunc rui buanmei lu sualou puni. Kalun lungc kum New Hope Ministry International tuang Executive Director akhatni Miami Baptist Church, USA khou Senior Pastor swna bammei Reverend Doctor Daisok Panmei kamei rui gaychamv raclou dat mei puni. Daniel 9 tuang 2 khou ruina 11 tuang latbam khou kabi swna, akumhna pianra ta tii nthaeklou khang nchumhna huayney nina twmei latdyn khou kamei rui raclou puni. Chuloumei guay rui Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow puni twmei lwm e. Mi tuang gaychamv lu lat hei kandih kabam guay khou chulik howlikna Ravguangc guangcdic tidai pat ngam khang rui New Hope Ministry International tuang YouTube channel akhatni Facebook page ti hei subscribe swlou pu o, akhatni nzianlouna share swlou pu o twna zaenghuay e. Khrista Poubauhmei Jisu zanc khou meic guayna ta thuanc kumei le duan gay kadi e. Tuang salam, aniu khou America khou rui na tiipat re. Gayna bam gay khang e twna lwm e. Kumna sei hei ni Ravguangc ta thuanc ku e. Aniu mata khatna sini Ravguangc tuang lat kathay khang kaganv tiilou mak khang ta, Ravguangc ta kanganv maekna thuanc ku e. Khatni Dimapur Rongmei Baptist Church ta ni thuanc ku e, lu gaymei kaniw rui na zaylou e. Khatni Dinpouc, Aguipouc, Director Literature ta ni kumna riuloumei lat sa hei sa suina salou mak khang ta, Ravguangc zanc khou rui meic guayna kumna thuanc kumei tei ndauh e. Asei hei salou ni e twmei thu nzianmei nunc guayna rui na, nzianna, hei tuang ministry hei tak mak nga nai bam diu khang kalumlou makmei tuang ravsuai paan khou rui na tau hei gayna taku bam tuang e. Kaluaina, mbuna, huayney khalou pu khang zaenghuay dat katin e. Heikumna tau mata khat hei aniu Meic guay ta Ravguangc rui lamluailoumei sw puni tho. Asei tuang CM hei Daniel tuang lairik, panduk 9, 2 khou rui na 11 ta heikumna zaeng cham hang sw puni. Nangniw rui kaganv nai tei thu, panduk 9 kaguayna ta pou e thei nangniw khang mbuna gaengmei lou tow pung e twna ning e. Heikumna sei hei tuang latku hei thu nai bammei pian ra hei takumhmei thei taanv nuh khang aniu nchumhna kalum ni cho twmei tuang latku bangc khou aniu zaeng cham khang sw puni the. Aniu rui na tha e, tau thu hei tuang pandemic kummei ta corona tuang lam khou hei mpeyna kathay the. Aniu rui sinriap nimei, taanv nimei, taanv lang nimei kaguay tei aniu thay the, TV khou rui na, kummei ta radio khou rui na, hei khou na WhatsApp babaihmei tuang khou rui na aniu chuloumei hei biu the twna kumna ning e, ai khou ta khat se hap dat lak khe. Tiki sa e thu, takumhna hei tuang rik ru ti hei, takumhna aniu apuan ni, Bumaengh tuang biak thangc rui na, takumhna apuan ni twmei tuang lam hei heikumna zaeng cham khou, Ravguangc tuang lat rui na tabui salou bu cho twmei ta kumna zaeng cham khou, zaeng cham khang sw khou. Aniu rui na tha e, kandih tuang pumtan ningting rui na thu aniu tuang bumaengh panty ti hei kasiam thauloumei tuang khat si mak e. Tiki aniu tuang bumaengh tuang lulung, bumaengh rui na thu kandih ti hei tigaylou dat ngam e. Gaymei biak hang timbulou ngam e. Kummei zaeng khou rui na bumaengh tuang biak hang zaupui ta mpeyna khan thuk the. Heikumna tabui kumhmei tei bumaengh tuang biak hang rui na zauc rui na takumhmei ta mi tuang ravpian hei apuan ngam ni twmei tei kumna zauc khou aniu rui na thay the. Mi tuang pian ra hei, kummei tei mpun lun hei saina ram khe kandih khou guangmei. Aniu tuang zuk khou thu hei rui na reymei mak khatni nuh e tiki thu, Bible khou zaupui tei kaganv kaganv khou zuk zuk khou maansei azuh guay rui na kaza kaza riu kan the. Mpun lun hei Israel khou kummei ta Egypt khou kummei ta kabam ba ba khou pat kamei tei aniu thay the. Kumna hei kaguayna tei pauna zaupui thei aniu khang gaengmei mpeyna kha laa tow e. Twmei thu thau rui na hei tiipat tu tabui kum tina, takumh gay dat kan tu twmei tuang lam kaguay hei aniu kathay khang heikumna nai bam the. Heikumna zauc kaipui tei hei tuang lam kaguayna lat than tei aniu khang heikumna nai bam the. Mbu lay nang tau hei zaupui tei aniu khat le khat tei kham dam bammei ganv the. Kandih khat rui na kandih khat tei nangniw rui the, nangniw tuang taektw rui de tu, gaanvsaekc rui na nangniw tuang government rui the tu, gaanvsaekc rui na hospital, doctors gay tei mak nga de tu, pu raeng maek tina de tu, maansei ganv khat khat tei kham damlou bammei hei tau hei aniu swna bam e. Kadai swna rav ta thay makmei nunc twmei thu, rav hei maek e, kandih khou rav maek e twna bam gaymei nunc sini, kaniw lungpumc, nangniw rav ta kalum bam gaymei nunc, nangniw tuang rav rui na hei tiipat tuang the twna kham bam gaymei ni nai e. Angakmei tuang rav hu maek e tu, ryanramei ganv khou thu nangniw tuang rav the twna kham bammei ni nai. Kadai swna aniu tuang Christianmei nunc rui na ni nthiammei rui de, rav rui ramh ge twna aniu hei thiammei pu khang damlouna ni kumna bam gay the. Tiki Bible khou tu takumhna salou bo twmei tei zaupui the thu, aniu rui na thay, nthiammeipu twmei tuang lam hei, hei tuang mpun alun pian ravmei ganv khou kabaanc khat si kazauh mak ge, kazanc si pat makmei rui gaymei de. Kata patloumei twmei hei Reymei Chronicles 21 khou na kha patlou e. Hei ki tu kum bo, David tei kamei nthiam the. Nang rui na Israelmei nunc guayna pi ta pou o twna kamei rui na heikumna nthiammei ganv khou, tau hei David rui na zauc thuak lana, dai tu tu lana kamei hei nthiammei khou bau kaina, Israelmei nac nunc guayna pi tei kumna pou kamei tei aniu thay the. Ravguangc kalung pum the, kaning mak khe. Heikum rap tu khou thu, ta kha alun daihmei tikailou kan tuang the, kandih guayna khou. Heikumna, aniu rui na thay e. Mi hei nthiammeipu rui na ramh mak ge. Nthiammeipu rui na pi guay tei puak tuang ramh mak ge. Kamei nchumhna kha nthiam tuang de. David rui na, ya, nang thau twna, nang latpiu bang khang twna kali ta bam nuh de. Jisu ta ngai na nthiam de. Jisu boulou kan mak ge. Tiki thu, David thu, dai riu swna, kap rau rau na, chau thuk lana, sw kang khou rui na, paap kailou kan tuang the. Hei hei, David tuang paap de, David rui na patloumei tuang alun e twna kumna sa twna kai pulak e twna ning e. Heikumna nthiammeipu tei thu, aniu khamlou bang khang ni khat si mak khe, kalam ke thu kakhou, heikumhmei tuang pian ra hei phungc guang khang kakhou pumtan mak e, lou tat khang ni kakhang pumtan mak e. Heikumna, Ravguangc rui na nuhloumei lungc khou, Ravguangc rui na mi tuang pian ra hei phungc guang bang khwan sini, Ravguangc ta ni khamlou dat khang mak e. Ravguangc rui na tipatlou nina tipatlou tuang ramh mak ge. Mi hei thau rui cho ti thei, aniu tuang paap zaeng khou de. Aniu rui na paap taanv twna, mi tuang ryanramei tuang puri azuh guay hei ni kumna tiguang tuang de. Heikumna zaeng Ravguangc rui ni ramh mak ge. Heikumna, hei karik rui ni ramh mak ge, hei karik kathu karana rui na guang ngam mak ge, ta ni ta dat ngam mak ge. Hei tuang rik kathu Ravguangc rui na katuang khulai swna sin lana tiguangloumei tuang na de. Heikummei tei thu Ravguangc rui ni ramh mak khe, nthiammeipu rui ni ramh mak khe, hei rik ru ta ni aniu kham bam khang mak khe. Heikummei tei thu phungc guangloumei tuang kaipouc ti hei aniu rui na zauc lana, chumhmei latmei zauc dat mak ge twmei hei gay ta zay ni tuang ramh mak khe. Aniu rui na nthiammeipu ti hei Seitaan na, lungpuam rui na kau pandai, kau pandai bam twna guang tang tuang mak ge. Ravguangc ta aniu lungpuam asing bam twna ni guang tang tuang mak ge. Hei rik ru ti hei tat dat kan ti thau, tat dat thau, tat dat thau twna alay bam twna ni guang tang mak ge. Aniu rui na thay e, India khou kangniw tuang Prime Minister rui na, tau nurse, doctor guay ta thungckulou tu swna bam hiu khou kaganv khat khou twna salou twna ganv sa thu ningla lana, naku chabuang hiuna hei tuang rik ti hei hiu lou ki ta pak ta company ni twna hiuna bam gaymei tei kandihmei guayna, Indiamei guayna hiu kan the. Ta kan mak ge. Hei tang ta, thamei daanc da khou twna daanc kan e, ta dam mak ge, gay kasuan mak khe. Khat sini guang tang ni tuang ramh mak ge. Kalam ki thu latmei thiak khou alay bam twna, latmei tuang thiak khou taw bam twna guang tang mak khe. Kumna aniu mbuna thaylou khang kage nai the twmei tu mi hei Ravguangc ta ni nuanlou khang ramh mak ge, nthiammeipu rui ni ramh mak ge, mi hei nang khou, akhou nai tuang ni the, aniu tuang paap zaeng rui. Nang ai rui na phungc guangloumei tuang pian ra e twmei ta thu aniu thaylou khou. Heikum tuang e ta alau guang khat hei kap rap ndina bammei hei aniu king ni mak ge. Kadai swna anac pu alau mai bammei dau hei, kamei hei kap bam the, ai hei ramh taanna bam the. Mei nu kuang kaliu the, nzaeng asa the, kaptaan howna, kaptaan mak ge. Khou ta ai rui, aro, tina ranvmeina mphutlouna kap taanc khang sa the, taanc kam mak ge, kap ranv khe khe. Khou tu ni, aneng maengmeina, kalay khou phi philou tike, kap ranv di kan the, taanc dam phan. Khou ta kapui gut the. Phut luna, bai bam twna, gay ta zay ni tuang ramh mak ge, marammei kabung dap ran de, twna, kamei hei, kapui rui tu zangmei tuang, tu nuhmei tuang na tiilou ra tiki, kaptaan howna ni sa mak ge, tiilou ra tiki ma rey, rin ta kan e. Heikumna, hei Ravguangc rui na tiguangloumei hei, kakhang kage namei, kamei rui tapmei, kamei rui na kahawmei khat thu nai the. Mi hei thuk the aniu phu pat khang. Ravguangc rui na kahawmei kiu tabui cho, Ravguangc rui na tapmei kiu tabui cho, hei tiipatlou bammei hei. Aniu hei ta kathay lana tiguang tap masan thu guang tang ngam tuang mak ge twna salou ni e. Heikumna, aniu rui na Bible kahylou kamei, mpuna lun, ravpian azuh guay tuang lam hei, kathay e thu thu thay e. Mi hei guang khat tuang, kummei ta ganv nei tuang paap khatni nu e, kandih tuang paap khatni nu e, ki meic guayna khou kailou ra tuang. Hei ki tu aniu rui na, thay the David kahak karana rui na, daih riu swna, maansei pi pa pang khang ra kandihmei guayna ryanra kan the. Hei tau hei aniu, tau hei Numbers 25 khou alun guang kamei ta ne, tam thong baloumei khou kummei thei, Ravmaengc kalummei zaeng khou na pat kan tuang the. Khat number 16 khou hylou kamei tu ruina Kora tumpu zaeng rui the. Aniu rui ni the. Lwmloumei rui ni, lwmlou makmei ni hei tuang pian ra hei lungctow the. Tau aniu rui lungctow kumna. Hei ki ni Ravguangc rui na tapmei nai tina the. Kiu kumna thay bam tiki Egypt khou Israelmei nunc bang swna bammei ganv khou, Ravguangc rui na kaniw ti hei chamdanv, tap pat khang chamdanv khang swna, tau hei alun azuh tii guang kan e. Guang reymei kathumh tuang alun ta thu, Israelmei nunc, Ravguangc mei nunc kahak khou ni kailou kan e, lungctow kan the. Kumna Ravguangc nac nunc khou tu kailou bam sini twna ning mak khatni nuh e. Tisam kumna lwmloumei nunc khou rui ni Ravguangc rui na kahawmei tapmei khat nai the. Hei kiu thu Israelmei nunc ti hei chamdanv khang, kaniw rui na chamdanv thay kaniw khang hei tuang Egypt khou rui na tap pat khang tii chamdanv bam tuang e. Hei kiu thu kum bo katuang kaniw tuang leader Mousi ti hei kapouloumei hei kalun thayna, kalat ta piu lana kathei lay diu khang kamei rui na hei tei tiipatlou kan tuang the. Hei kumna kamei kahawmei guang tangc rap tu khou thu, alun baihmei azuh guay guang datmei thu, Israelmei nunc khou tu khat si kahi tawlou dat kan mak e. Egyptmei nunc na kha, hei kumna alun kaguay ta apuan kan e. Hei kiu tabui sw twna Egyptmei khang tu alun hei chu kazau kazau tii guang da hap bam tu, tw thei kaniw lungning tan tina, Ravguangc rui na kahawmei tapmei tu guang tangc di mak nga, kaniw lungning tanna mbuimei tuang maeng a, niamhmei tuang maeng a, Ravguangc rui na tapmei tu guang tangc mak san hei alun hei kazau kazau pat kan tuang e. Niamh kai rap tu khou thu alun kaguay hei tii maan kamei ta aniu thay the. Hei kumna sa kum kumna, lwmloumei khou ni, lwmlou makmei khou ni, hei kummei tuang pian ra, ravpian hei guang e the. Aniu mei guayna kahi taw the. Hei kumna kadai swna, lwmlou makmei nunc khou Ravguangc rui na kahawmei, kamei rui tapmei khat nai hei kiu tabui cho. Nangniw rui na Ravmaengc kalum bammei, Ravmaengc e twna sa bam gaymei azuh guay nangniw lungning lay o. Ravguangc Jisu Khrista hei guloumei kaipouc theina lou tho. Khatni nang tuang, nangniw tuang paap kalakna kuaklou khang nai o. Mi tei Ravguangc rui na tapmei kahawmei the. Hei kumna nang ai Ravguangc khou lwmloumei nunc khang ni tapmei nai e. Hei kiu thu nangniw rui na lwm kum lwm mak kum tw bammei tuang, tau hei lwmmei hei, panty hei, ntipmei khou, gay mbumei khou, tau khang Ravguangc rui na kahawna kahaw bam tuang e. Mi hei aniu rui taanv thuilou rap pu khou, ramh guayna hei gaymei guang dat pung e twmei ta lwmmei the. Gay the kummei tu tau hei tuang lam khou hei, hei sina aniu katha kai kan the. Kiu thu tau, tau nai bammei tuang coronavirus hei tu kummei tu gay dat nina kalummei paan na ni the. Bible azuh guay kabam kabam ba khou zatmei ganv khou the. Kalummei rui ramh nga mi tuang ri hei apuan ngam khe. Kiu thu aniu rui thay kalummei hei pumtan nai. Kalum ra twna guang tang mak e. Nchumhna kalum ni de. Nchumhna kalum nimei ki kum bo. Kalum nimei hu khou the. Aniu hei Ravguangc hu khou niamh kei khang kage nai e. Ravguangc ta phu lana kadaeng khou guang tuan khang kage nai e. Khatni aniu tuang paap hei kalun thay lana, kalauh lana kuaklou khang nai khang kage nai. Hei tang tei kalum rap tu khou the thu, hei tuang aniu tuang ravsuai hei mpeyna kha pumtan naimei tuang ravsuai sw e. Hei kumna kalum ra twna guang tangmei tuang ramh mak ge twmei tu kumna salou ni the. Kummei tu pastor sei hei aniu nchumhmei tuang kalum nimei ki tu kumna thay nina tw the. Aniu tuang Bible tuang siam Daniel rui na kalum lou kamei tuang ravsuai tei mpeyna kha paralou taw e. Kamei rui na suailou kamei tuang ravsuai tei nchumhmei, aniu tau hei kalum bam khang kage naimei tuang ravsuai kiu the. Kamei rui na kalummei thiak ta aniu latluai khang nai the. Hei kiu thu reyliangmei khou kum bo, Daniel hei rav kalum ni the twna dungc kai rap tu khou, tau ha kalummei tuang mung hei chu ta kamei, kalungning khou nai bam gaymei, bat bam gaymei, kahawmei, kasianmei kaguay ta lat pat kan mak ge. Dungc kai rap twna Ravguangc tuang lat kathay kan e. Ravguangc lam kamei hei chak kan e. Kamei rui tabui salou bo, kamei tabui kahaw bo, kumhmei ta kata tipian ni, tineihlou ni twmei ta phuna, katuang latrik tei kamei zauc key kan e. Zauc mak ganv khou hei nungc tei Jeremia tuang latrik khou ta kamei pou kan e. Khou ta kamei how the. Tabui sw twna Ravguangc rui na kalung pumh cho Israelmei nunc ta, kaniw tuang paap hei tabui cho twmei ta hym than tiak thilou the. Kaniw rui na paap tanmei zaeng khou rui na kandih baih thangc meic rammei bangc swna zay ta pun the. Mi hei tingkum 700 khang e twna hym than tiak thiloumei ta Daniel pou taw the. Pou rap tu khou tu kakhou hei khulai gaymei, nchumh mak kalum nimei tuang khulai gaymei ta kamei mphang taw kan the. Hei tangv ta tu kum bo Daniel sa kan kumna, kakhou nai bammei tuang, bat bammei tuang purit azuh guay ta lilou mak ge. Ravguangc tuang kheiliak gaymei ta kamei chakna, sandauna, sa thuanclou kan e. Ravguangc, nang tuang nzian thaymeipu Ravguangc e, ngampri rimpu Ravguangc, gaymeipu Ravguangc, latzan kaipouc e, nang hei charyn e twmei tuang hei Ravguangc tuang kheiliak ta chakna, sa thuanclou kan e. Meic tangv ta rui na, kamei rui na paap hei mathangc mathangc kalau pat kan e. Kamei rui na katuang paap khatni katuang kamei nunc kakandih tuang paap khang kalauhmei hei zauc tingmei khang mpeyna kha paralou taw e. Kamei hei aniu guayna tuang paap thayna taloumei, thay mak nga talou kamei guay ta kulou tho twna nei kan mak ge. Mathangc mathangc paap ta kalun thayna, paap sing ta kalou lana, chak lana, aniu rui na hei ta taloumei tei, hei ta ni taloumei tei, nang lat piu makmei tei, nang lat chuna chuna aniu chu makmei tei swmei tei, Rav ta thay makmei nunc le kaduai lana, kaniw thiak laluaina lungc bammei khang tei, hei tei, hei tei twna kamei hei mathangc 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 paap guay ta kalau pat kan e. Heikumna akhang lou tawmei twmei hei, aniu rui thay Daniel twmei pu hei nthuih liangmei e twna laalou e khang thu Bible khou. Kata sa kasimei kamei lana taloumei tuang khat sini ariu mak ge, nchumhmeipu the, Rav ta thaymei. Kamei rui na tu kalummei ganv khou, Ravguangc khou kachumhmei ganv khou, Pharisimei rui na Jisu Khrista ganv khou kalummei thiak ta kumna kalum nuh ning e, hei kiu tu kum bo. Poubauhmei, nang ta thuanc ku e, kalam thu ai tu hei niw kumna kai how tu mak ge, lungcmaan lungcmiu mak ge, ai thu heikum mak ge, kai howlou tu mak ge, ai thu nang ta kalum tan tan tei, ravkai ku tan tan tei, Ravguangc nang ta thuanc ku e twmei tuang ram kalum ravsuai hei suai bam nuh ning e Daniel ne. Ai thu nthan tei ke amei nunc tuang paap hei kualou o tw bam nuh ning e ke heikum mak ge. Daniel rui na kalumna katuang ravsuai khou ta aniu tuang, aniu, aniu twmei hei panliang 32 kanei katuang ravsuai khou, aniu guayna tuang khuay kuaklou o, aniu guayna tuang khuay kuaklou o sa kan e. Heikumna kamei rui na kaniw tuang paap tei kalau lana, kalun thay lana, kalum tangmei ganv khou, kamei Ravguangc khou guang lana kuaklou khang nai kan the. Heikum ta ni Ravguangc ta kamei sa kan e, nang zauzian thaymei kaipouc, kuaklou ngammei kaipouc, aniu khang ta patna tingduangmei, ryanramei pat bammei hei pat piu rap the, aniu tuang paap hei zauc pui ta ke. Mi khang sung sini ranvmei tuang dandi tii bam nuh tuang ning e, ki nang zauzian pang khou rui na hei ta thu tii patlou mak khe, thuanc ku e. Heikumna aniu tuang khuay guay hei kuaklou o twna zauzian kaipouc khou nai kan the. Hei ta nailou tang a kum bo, ramh guay hei nang rui na ningmei khou swlou tho, nang tuang ganv khou gaymei hei tiguanglou dat tho. Nang rui kahawmei, nang rui tapmei guay ni guang takmei sw kan diu. Heikumna hei ta guang tang lana nang tuang hym hei kandih khou mbu mbu nang dauh dat kan diu twna, ramh guay hei Ravguangc hym khang kamei hei kalum kan e. Karana khang kakhanhmei tuang, karana khang gaeng nimei tuang ravsuai ramh, Ravguangc khang gaeng nimei tuang ravsuai ta suai patlou kan e. Charynmei tuang e. Kamei hei tingkum 700 thu tang ni di the, mi hei Ravguangc tuang kaganv di the twmei thay timei thu, mi hu khou Ravguangc aniu ti hei nuh de thu aram hei ndiulou dat nuh khang swlou o. Ryanra tingduangmei guay hei tingkum 700 tang mak sini lagalou o twna huayney kam mak ge. Nang tuang ganv lung khou, nang rui ningmei khou, talou thau. Ai rui ningmei ramh mak nga, aniu rui na kahawmei ramh mak nga, nang rui kahawmei khou twna suailou kamei hei nchumhmei rui suai the twna kumna salou ni e. Nzianmei nunc guay le, aniu chak khou zauc khou, kaganv gay khou tu kalum khou tu the aniu hei dungc kai rap, mi lungning khou kagut bammei, kalum nimei tuang mung hei chu ta mathang mathang riu par ma Ravguangc khou man raulou du ra the. Kata sa thualoumei tuang ni mak khe. Kadaeng khou niamh ma aniu guangmei tuang ni mak khe. Aniu tuang paap kalauhmei tuang ni mak khe. Kalum khang dungc kai rap, pian makmei guay, aniu khang kage namei guay, kahawmei guay ta Ravguangc khou poulou rap, chakhwang ni mak khe. Heikum twna takumhna Ravguangc rui na chulou ni cho, dawlou ni cho twna ning e. Ravguangc rui na aniu ta damcloumei hei, kalun kacha, kathiak khou rui aniu ta damclou e tu e. Kum tu tu, aniu rui na kakhatmei kahawmei ta ni kamei kahaw bam kan e. Maansei rui kahawmei twmei hei maansei khat ta sa thualoumei, nguay kaganv kathuic sa thuanmei ta na kha kahaw bammei ta ni gay mak khe tu, maansei tuang nature khou tei lay tu thu, aniu rui na maansei guang khat rui na sa thualoumei ta kahaw e. Hei tu kumna Ravguangc rui ta sa thualoumei ni kahaw e. Aniu kadaeng khou guangmei ganv khou niamh ma, kata sa thuanna, kakhei liak gaymei guay ta kalauh lana, sa thuanmei tei aniu kage nai e, nchumhna kalummei twmei kiu hei ta the. Mathangc khou Ravguangc tuang timing, atuang timing ramh mak nga, nang tuang timing, ai rui ningmei ramh mak nga, nang rui ningmei khou talou o twna aniu kalum khang kage nai e. Nzianmei nunc guay le, kaluaina aniu tuang kalummei thiak kaniw hei zauc pui the. Mazi khang na ka kalum khou twna guang rap, kalum rap, lungning khat si gut mak, ai rui na suai patlou kamei tabui cho ni thay dam khe. Mbu layna, paap kalauh khang, kamei ta kulou khang naimei ganv khou, Poubauhmei atuang paap kaguay ta kulou ra tho. Aniu tuang paap kalauh lana, thay lana, kasing tei kummei ta kalun thay lana sa pat khang mpeyna kha thuk e mi aniu kage nai. Kalam kiu thu ai rui na kaihowlou kamei, salou kamei aning ning a, lat saramlou kamei guay ta kulou na specific aniu ra khat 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 sa e thu, kalun thayna aniu taanc dat mak khang sw puni. Tiki aniu rui na paap lun ta thay mak chak mak nga, apaap guay kulou how tw rap twmei thu, ai rui taanc bammei hei paap bam ta ni thay mak, ma taanc kaluai dat, taanc kaluai dat na bam tuang the. Mi tei thu Ravguangc kahaw mak e, Ravguangc pian mak e. Tiki aniu paap hei kalauhmei ganv khou khat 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 ta phu lana, aniu kalauh khang kage nai, kumna kuaklou khang hei kage nai e. Kalummei hei sa kamei kumna, kalum, Khristianmei tu kalum ra ni the, kalummei tu gay tuang di the twna, kansa ta kapui kapu ta tipian khang, kammei ta karana pian khang kalum mak gaymei ni nai the. Karana pian khang twmei thu kum bo tiki kansa ai sw e. Numei ching nungc hei, ravkai tam mak ge thu numei ching kum mak ge nui. Kum twna kamei kaniw hei ravkai ku bammei hei karana tipian khang ku bam tuang. Seidaw hei ravkai hei bangc timei thu, Sunday chaeng hei bam sina Sunday lui ti makmei thu mbangc bam sini ravkai khou taw guang bammei ni nai tu e. Taw guanglouna karana zu zuna pianna kai han dammei ni nai tu e. Heikum bam tina khou ngai aniu tuang ravkai hei timbangclou bammei hei san na ni kumna kakhat ni. Rav kalum khang guang e tu rav ta kalum ni dei, rav ta tipianlou khang, tineilou khang, kamei rui na tapmei tei tabui cho twna phuna, aniu rui na tiguang takmei tei, hei ta aniu chumna kalummei the. Tiki aniu tu ravkai guangmei hei, lu hei suan pianna, ai pianna suan khang, kalummei hei, kauran lana ai pianna kalum khang, ai neilou khang, ai nungai khang kalum bammei tei thu, nsa di the, kalum makmei rui gay e. Gaanvsaekc rui na thu Daniel tuang ravsuai kum nga, nang rui ningmei khou, nang tuang gaanv khou tw mak nga, Poubauhmei hei tuang ravpian hei kahaw mak hang hei, tingdungmei azuh guang the, ntaw laalou tho. Ravguangc ta sakhwang sw mak, Ravguangc rui nang rui kahawmei, nang rui na takmei ta ai thay mak ge, tei tu nang ning sw ta kan the, ka ai rui kahawmei thu ntaw lagatmei ta the, ntaw gaymei ta the. Ai ta ni ni khou ta dat, tu ni nimei tu, rey khou ta bammei tuang the ta ta dat khang swlou tho. Nang rui kahawmei ta tu hamh khe twna aniu hei ravsuai hei kumna suai bam timei tu kumna guang tang ni cho. Kalummei tu kalum mak ngai the. Ravsuai ni suaina bam ngai the. Kahaw rap tu khou ran taw ngaina kalum mak ngai e. Kintaw hei gaymei tuang khat si ku kum nga bammei hei, latna kalummei, aniu rana aniu ta pian khang, aniu rana aniu ta tineilou khang kalummei, Ravguangc rui na kahawmei tabui cho ta, phu mak, kata tipian khang tineilou khang aniu nchumh mak kalum makpui zaeng khou rui na aniu tuang ravsuai hei nsa taanv bam tuang the twmei salou ni e. Nzianmei nunc guay le, heikumhmei tuang mpun alun kummei tei ravpian, pian ra hei guang aluai mak e. Guang bammei dak khou Ravguangc khou thuanc kuna thuanc kuna ngalanna kadaeng khou guang kamei tei san gaymei puni the. Ntau hei tiilou bammei laalou bammei tuang ganv khou sini lunghlaic mak nga, kakhou guang mak nga, aniu tuang paap kalau mak nga, kuaklou khang nai mak ge tei thu, amaan hakmei di the. Nai bammei tuang ganv dak khou hei Ravguangc rui na kahawmei twmei thu, niamh keyna Ravguangc ta phuna kadaeng khou anow guangmei, lwmmei panty ntipmei, khatni aniu tuang paap lwn thayna khat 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 tei sandauh patlana kuaklou khang naimei, Ravguangc tuang suaihiam nai khang, hei ta the Ravguangc rui kahawmei tapmei, hei ta the nchumhna huayney nimei. Chulou thayloumei nunc guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho. Ravguangc rui na Daniel khou nchumhna huayney khang pumtan ningting tiilou kum, nang khou akhou ni Ravguangc rui na tiiloumei sw puni tho. Aniu ariu dat masan Ravguangc rui na lamluailoumei sw puni tho. Amen.